Воронежы сбӕрӕг кодтой Хетӕгкаты Къостайы райгуырды боны 160 азы юбилей. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы номыл бӕрӕгбон саразын уыд Троепольскийы номыл чиныгдоны хъӕппӕрис. Йӕ фарс рахӕцыд Воронежы цӕрӕг ирӕтты хсӕнад дӕр. Мадзалы архайдтой цӕгатирыстойнаг минӕвӕрттӕ. Сфӕлдыстадон изӕр райдыдта Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрадимӕ видеоконференцийӕ. Уый фӕстӕ мадзалы архайджытӕн равдыстой Къостайы цардвӕндаджы ӕмӕ йе мзӕххонты тыххӕй чысыл спектакль. Зӕгъӕм, хъайтартӕй иу зындгонд дирижер Гергиты Валерий. Уазджытӕн бакастысты Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ уырыссаг ӕмӕ ирон ӕвзагыл. Уазджыты хсӕн Воронежы алы диаспораты минӕвӕрттӕ, национ палатӕйы ӕмӕ горӕты культурӕйы разамынды уӕнгтӕ. Кӕронбӕттӕны се ппӕт дӕр сахуыстой ирон чъиритӕй. Расул Гамзатов, кстати, называл нашего... Расул Гамзатов Къостайы хуыдта нӕхи Къоста. Япони дӕр-иу куы уыд, уӕддӕр-иу афтӕ дзырдта, Къоста нӕхион у, зӕгъгӕ. Йӕ курдиатӕн ын кодта стыр аргъ. Канд ирон нӕ, фӕлӕ уыд ӕгас Кавказы адӕмыхӕттыты адӕмон поэт. Расул Гамзатов Къостайы арф поэзи тынг бауарзта. Уый тыххӕй дӕр Къоста уыд, ис ӕмӕ уыдзӕн актуалон райсом ӕмӕ фидӕны дӕр. Цӕмӕй адӕм сабырӕй, хӕларӕй ӕмӕ кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ цӕрой, канд нӕ горӕты нӕ, уымӕн Къостайы поэзи у ӕвдадзы хос. Райсӕм мах горӕт дӕр, Воронеж. Цӕры дзы бирӕ алы адӕмыхӕттытӕ. Ахӕм поэзи сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнгомдӕр кӕны. Ӕмдзӕвгӕтӕм дыууӕ алы ӕвзагыл кӕй хъуыстам, уый дӕр у хӕлардзинады ӕвдисӕн.